Nah, pemirsa, kali ini saya sedang bersama salah satu warga di kawasan tempat tinggalnya Ibu Eni. Nah, kita akan bertanya sedikit bagaimana kehidupan sehari-hari Ibu Eni ini. Selamat siang, Bang. Selamat siang. Kalau boleh tahu namanya siapa ya, Bang? Yose. Abang Yose, ya. Tinggal di dekat sini ya? Ya. Ya. Nah, bagaimana nih, Bang, kabarnya hari ini? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, baik ya. Bang, kami mau tahu nih tentang kehidupan Ibu Eni ya, warga di sini ya, Bang, ya, Ibu Eni. Boleh cerita sedikit nggak bagaimana kehidupan Ibu Eni ini sehari-hari? Ya, mungkin seperti yang kita lihat, kesehariannya Bu Eni ya seperti ini. Kesehariannya hanya sendirian, ditinggal anak-anaknya, ada beberapa orang anaknya, dia punya anak laki-laki semua, nah, udah berumah tangga semua, nah, artinya udah sibuk dengan kehidupan sendiri-sendiri. Nah, dalam kondisi sakit seperti ini, hanya satu orang anak Bu Eni yang kebetulan juga penyandang disabilitas, beliau bisu. Nah, itu yang selalu menyempatkan diri untuk mengurusi pagi, siang, dan sore. Nah, kalau malam juga menemani Ibu Eni. Nah, Ibu Eni ini kan suaminya sudah lama meninggal, jadi beliau tinggal sendirian sebatang kara. Nah, hanya kadang-kadang ditemani oleh anaknya. Memang beberapa waktu terakhir ini, beliau kan mengalami kecelakaan, pernah jatuh dari motor. Nah, kemudian tangannya sempat patah dan dioperasi berulang-ulang kali. Nah, dalam kondisi yang keterbatasan ini, ya seperti yang kita lihat kondisinya ya seperti ini kan. Memang kita berharap ada pihak-pihak yang mau memberikan bantuan atau memberikan uluran tangan untuk membantu pembiayaan atau membantu kehidupan Bu Eni ini. Kalau dengan warga sekitar nih, Bang, gimana tanggapannya melihat Ibu Eni seperti ini? Ya, kita cukup prihatin juga ya. Cuman sebagai warga, sebagai tetangga, tentunya kita apa yang bisa kita bantu, kita bantu. Ada beberapa tetangga juga kadang yang suka mengirimkan makanan. Ada kesempatan untuk bantuan-bantuan sembako juga kita berikan untuk Bu Eni. Nah, cuman sebatas itu yang bisa kita lakukan. Ada sedikit harapan nggak, Bang, nih untuk kehidupan Ibu Eni? Ya, tentunya kita berharap untuk Ibu Eni ini segera pulih ya. Nah, terus supaya dengan kondisi yang fit, yang prima, yang sehat. Kebetulan kita di dalam objek wisata, beliau bisa membuka usaha. Nah, terus dari pemirsa mungkin Padang TV dan warga Kota Padang umumnya, kita berharap melalui program Padang TV ini, semoga ada pihak-pihak yang tersentuh hatinya untuk bisa membantu kehidupan Bu Eni, setidaknya untuk menyambung hidup dan untuk biaya pengobatan sakit yang diderita sama Bu Eni. Oke, terima kasih ya, Bang, atas sedikit waktunya kita berbincang tentang Ibu Eni ini. Nyo ka pai ka lauik, amak sakik. Jadi baa ka maningga. Hah? Maambiak kasiak, tapian kasiak, mamuek. Kan ado tu tapian kasiak mah, mamuek. Nah, pemirsa, jadi ini tadi salah seorang anak dari Ibu Eni yang selalu membantu bagaimana kegiatan-kegiatan Ibu Eni sehari-hari di rumahnya. Nah, Ibu, siapa deh, Ibu? Nama abangnya, Bu? Namanya Junaidi. Nama Junaidi. Jadi Panggilan sehari Dedi. Beliau ini ya, Bu, yang membantu kegiatan Ibu sehari-hari di sini ya, Bu, seperti makan, Iya, makan. Dan kegiatan-kegiatan lainnya gitu ya, Bang, nyuci juga, ya. Nyuci dari, maaf, dari sampai ka apo, sabatang badan lah. Iya, iya. Inyo nan mangarajoan. Manyapu pat laman apo. Ko balanjo. Inyo lah, lah umpamonyo sadonyo nan apo nai. Baa lai. Nah, Ibu, bisa cerita ka Ibu gimana sosok Abang Edi ini di mata Ibu? Kalau sosok inyo, inyo kan apaknyo lain. Iyo. Iko ko nyo lah katurunan dari apaknyo ko, Mang Setia. Ka awak ndak buliah manga awak dinyo doh. Tadi ko kalau ndak ado apo siko tadi, mungkin disuruahnyo lalok makan, tampek tidua, suruah makan lalok, katonyo. Pintu ko disauaknyo ko, ndak buliah apo doh keceknyo, kalua keceknyo. Tapi bilo atinyo tasingguang jo adiak-adiaknyo, inyo ndak nio manyapo adiak e doh. Jo maagiah-agiah pitih sagalo jo adiak-adiaknyo ndak nio doh. Kalau keceknyo, inyo panganannyo singkek. Kalau awak sakik ko, nyo takuik awak ko maningga keceknyo. Tingga nyo sorang jo sia nyo apo keceknyo. Ndak buliah apo doh keceknyo. Nah, itulah. Kalau nan inyo, kok pitih, kok apo jo lah, tapi nan adiak-adiaknyo insyaallah lai lah apo ka inyo. Ma rusak onda, salangnyo di adiaknyo onda tu kan. Dari jam 5 tadi ko nyo pai ka Tapian Kasiak, baru pulang. Badantal nasi sabungkuih, ha. Bangga nggak nih, Bu, punya anak seperti Bang Edi ini? Kalau dikecekan bangga, bangga, Dek. Dikecekan ibo ati, ibo ati. Lah iko gadang anak, Dek, gara-gara maben induak. Iya. Bialah nyo bapisah jo bininyo. Bialah nyo bapisah jo anaknyo. Salai nyo induaknyo sehat keceknyo, sanang keceknyo. Nah, sabuang aia ketek ditampuangnyo. Sabuang aia gadang ditampuangnyo. Nah, itu. Apa, Bu, harapan Ibu untuk Bang Edi? Harapan Ibu ka anak ibu ko, kok dapek, kok lai baa namo tu, ndak pandai ibu ko mangecek lah tu. Ibu, harapan ibu, kalau ado jodohnyo nan bapunyo, ibu tarimo. Lah badoso ibu rasonyo, alah 3 tahun sajak ibu operasi nyo bapisah jo bininyo. Makan pitih anak ko singgo apo kan, kalau lah apo, lah badoso wak rasonyo, tapi baa lai magaknyo, dek ayahnyo ndak doh. Kok ka ayah tirihnyo tu namonyo nyo, ndak doh sangkonyo ayah tirih doh. Ayahnyo gitu. Dan pemirsa, jadi itu sedikit kisah dari Ibu Eni yang selalu dirawat oleh Bang Edi, yang selalu setia membantu beliau mengambilkan makan dan juga membantu kegiatan beliau sehari-harinya, ya, Bang, ya. Tentunya Bu Eni ini sangat bangga memiliki Bang Edi yang sangat setia membantu beliau. Walaupun dengan keadaan yang, ya, memiliki kekurangan gitu kan, tetapi beliau ini tetap ikhlas merawat ibunya. Nah, pemirsa, jadi itu tadi sedikit kisah tentang Ibu Eni, seorang ibu yang mengalami patah tangan sebelah kanan. Nah, bagi Anda yang ingin memberikan donasi, kami membuka open donasi yang bisa Anda kirim melalui rekening di bawah ini. Nah, pemirsa, tetap saksikan Sentuhan Hati setiap hari Kamis pukul 20.30 Waktu Indonesia Barat hanya di Padang TV.